Вели, Ӏовди кӀант хилла-кх Вели, Дала даржехь лакхавоккхийла. ГӀойтӀахь Москва деана Ӏедал долуш, цаьрца царна гулвелла хилла Вели, Ӏовди кӀант Вели. И Ӏовди кӀант Вели дона, иза дона, оцу хьаькамаш буй Москвахь баьхкина болу. Цаьрца дона цхьана чохь хилла, баккхийнаш дехьа чохь хилла. Баккхий нах дехьа чохь хилла. Оцу ГӀойтӀара цхьаммо, оцу тӀебаьхкина хьешийн хьошалгӀа деш, и яам юй, и хьан чу яа йолийча, сразу Вели вац цо аьлла. Олийна цу Белла. Москвахь баьхкина хьаькамаш бу баккхий. Цаьрца къамел деш Вели ву, Ӏовди кӀант. Дехьа чохь баккхий нах бу, хьан чу яхьаш яам ю, хьешашна хьошалгӀа деш. И яам хьан гуш яхь, Велис олу-кх, баккхийчарна еллий олу-кх яам. Олийна цу Белла. Баьхкина хьеший бу, хьаькамаш бу цу тӀолгӀа тӀе. Баккхийчарна еллий яам олу-кх, баккхийчарна дӀахьо олу-кх хьалхе. Хьалха баккхийчарна дӀахьо яам олу-кх. Шайна чу яхьаш яам яц, Велис юха а язйойти, баккхийчарна чу хьо олу-кх. Олийна цу Белла. Валлахи, оцу меттехь даже пайхамаран суннат лела ма дина цо. Оцу меттехь даже пайхамаран суннат дац, оцу хьаькамаш хьалха ша Ӏаш волушехь, пайхамаран суннат лелийна-кх цо. Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-баракату», беркат, хьаьнца дона аьлча, «маӀа акабирикум», шу баккхийчаьрца царна ду шуна боху. Олийна цу Белла. И царна чу а ца хьовш, шайна чу йиъча цунах беркат хир доцу дела, оцу меттехь дона, и Делан Элчан дош лардеш, Велис шайна чу яхьаш яам чу ца йоуьйтуш дона, баккхийчарна чу хьо олу-кх, баьхкина хьаькамаш болуш а, баккхий. Делан Элчано хӀун олуш хилла? «Каббир, каббир», олуш хилла Делан Элчано. Воккханиг хьалаваккха, къамел деш хенахь воккханиг хьалаваккха, цхьа муш заманчохь воккханиг хьалаваккха, «каббир, каббир», олуш хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Олийна цу Белла. Оцу меттехь Делан Элчан суннат лардина-кх цо. Юха кхечу хьадисехь хӀун боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Аллаху акбар, ма чӀогӀа ду и. «Инна мин иджлалиллахи». Далла сий дар ду хьуна боху, Дела ларар ду хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «икрама зиш-шайба ал-муслим». Бусалба а волуш волу, къежвелла волу воккха стаг вуй, и ларара, цуьнан сий дара, и АллахӀ ларар ду хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу меттехь Велис дона, баккхийчеран сий дина, Делан сий дина-кх. Аллаху акбар. Делан Элчано аьлла кхечу хьадисехь: цхьана бусалба стаго, «ма мин муслимин», цхьана бусалба стаго воккха стеган лерам бийр бац хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала и воккха ма хиллехь, цуьнан лерам бойтуш бен кхечуьнга. Аллаху акбар. Дала баккхийчеран лерам бар лорла вайна.